Haleluya. Taata omu ibara lya Yesu webale. Webale habwa byona Mukama wange omwomeezi. Webale habw'ekyo ekyoli hambere tuli Mukama. Webale habw'ekyo ekyoli Mukama wange mubwomeezi bwaitu. Ntukusiima tutaine ahokugarukira Taata. Ntukusiima habw'embabazi zaawe. Ntukusiima habw'engonzi zaawe. Ntukusiima habw'obwesigwa bwawe. Tukusiima habw'obusinge obu otuhaire. Obusinge obu ogaba, ensi tesobora kubugaba. Obusinge obu ogaba, abazaire baitu tibasobora kubugaba. Obusinge obu ogaba, sente tizisobora kubugaba. Obusinge obu ogaba, obugaiga tibusobora kubuleeta. Webale habw'okutuha obusinge. Webale habw'okutuha okuhuumura. Omuli iwe nihali okuhuumura kwaitu. Omuli iwe nihali obwirukiro bwaitu. Niiwe orukomera rwaitu orw'amaani. Ibara lyawe niryo rukomera rwaitu orw'amaani. Webale habw'okutwetorooza orukomera rwawe. Webale habw'okutwetorooza orukomera rwawe orw'omurro. Webale habw'okutwetorooza orukomera rw'ihe ryawe ery'abamalaika. Otubeeriire mwesigwa Taata, ntukusiima. Otukirize obu turwaire, ntukusiima. Otwimukize obu tugwire, ntukusiima Mukama. Otugarwire bushaka obu tugwire, ntukusiima Mukama. Otuhaire, otugabiriire obu tubaire tutaine, ntukusiima Mukama. Otuhaire embabazi zaawe okutulinda, ntukusiima Mukama. Webale Mukama wange habwokuba ebyawe ogaba sente tizisobora kubigura, ebyawe ogaba abantu tibasobora kubituha, ebyawe ogaba gavumenti tizisobora kubituha. Webale habw'embabazi zaawe, webale habw'obugabe bwawe obwotuhaire. Twine obugabe, Baibuli negamba ngu abo abali omu Kristo obafoire b'obugabe. Mukama ntukusiima habwokuba omuli iwe twine obugabe mali. Mukama ntukusiima habwokuba omuli iwe twine obugabe mali. Mukama ntukusiima habwokuba omuli iwe twine obusinguzi. Mukama ntukusiima habwokuba omuli iwe twine omuhimbo. Mukama ntukusiima habwokuba omuli iwe twine obwomeezi obutahwaho. Webale habw'obwomeezi obutahwaho. Webale habw'obwomeezi obutahwaho obukuraba omu ibara lya Yesu obu twakwikiriize nka Omujuni waitu. Watuha obwomeezi obutahwaho Mukama. Ekiro kyaki twizire omu ibara lya Yesu, ntwangirra amaani ag'oburwaire, ntwangirra amaani ag'oburwaire. Iwe amaani ag'oburwaire toine busobozi hali obwomeezi bwaitu. Yesu akakusingura ha musalaba. Yesu akakusingura obu yahumbukire omu bafu. Yesu akakusingura. Yesu akatuha obwomeezi. Baibuli negamba ngu okaija kutuha obwomeezi kandi obwomeezi omu bwijwire. Ekiro kya titwine obwomeezi bwa Kristo omu bwijwire, nahabweki iwe oburwaire toine busobozi hali obwomeezi bwaitu. Ekiro kya nitusiba amaani ag'oburwaire, rugamu omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu, rugamu omu bwomeezi bw'abaana baitu omu ibara lya Yesu, rugamu omu bwomeezi bw'abakyara omu ibara lya Yesu, rugamu omu bwomeezi bw'abanyoro omu ibara lya Yesu, Rugamu omu bwomeezi bw'abaisenkuru itwe omu ibara lya Yesu. Rugamu omu bwomeezi bw'abazaire baitu omu ibara lya Yesu. Rugamu omu bwomeezi bw'abanyinenkuru itwe omu ibara lya Yesu. Amaani ag'obuceke n'obuneke, amaani ag'obuceke n'oburwaire, ekiro kyati nitugasiba omu ibara lya Yesu. Baibuli negamba eki turasibaga omu nsi kirasibwaga omu iguru, eki turasumurraga omu nsi kirasumurraga omu iguru. Ekiro kyati nitusiba amaani ag'oburwaire, nitukusiba omu ibara lya Yesu. Oburwaire nitubusiba omu ibara lya Yesu. Oburwaire nitubusiba omu ibara lya Yesu. Ruga omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ruga omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Leka obwomeezi bwa Kristo bwije omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Leka obwomeezi obwijwire obwa Kristo Yesu bwije omu bwomeezi bwaitu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mwoyo arukwera rubata. Mwoyo arukwera rubata. Tuha amaani gaawe ekiro kyati. Tuha obugabe bwawe omu ibara lya Yesu. Tuha okuhumura kwawe omu ibara lya Yesu. Ai Omwoyo Arukwera, heereza amaani gaawe ekiro kya hati, otufoole b'obugabe, otwijuze omuhimbo, otwijuze okusemererwa, otwijuze okugarurwa buhyaka omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, rubata ekiro kya hati, rubata ekiro kya hati otuhe obugabe, rubata ekiro kya hati otuhe okukira omu ibara lya Yesu. Hambere habaire oburwaire leka habeho okukira omu ibara lya Yesu. Hambere habaire okufa leka habeho obwomeezi omu ibara lya Yesu. Hambere habaire kulemererwa leka habeho obugabe omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire nibitulemesa kugenda mu maiso ekiro kya hati ntubisiba omu ibara lya Yesu. Ntubisiba bw'amaani ag'omu ibara lya Yesu. Tubisiba bw'amaani ag'omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire nibitulemesa okurubata engendo zaitu nk'oku zisemeriire ekiro kya hati ntubisiba omu ibara lya Yesu. Mukama leka omwoyo wawe arukwera anyakutuha obugabe. obugabe. Aleeta obugabe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera nitukusiima habw'embabazi. Mwoyo Arukwera nitukusiima habw'okukiza. Mwoyo Arukwera amaani gaawe ganyakukiza gali mu mubiri gwaitu. Amaani gaawe ganyakukiza gatahire omu mibiri yaitu. Oburwaire tibusobora kwikaramu omu ibara lya Yesu. Habwokuba emibiri yaitu yekaru y'Omwoyo Arukwera. Emibiri yaitu yekaru yaawe Omwoyo Arukwera. Bingamu okutiina, bingamu obuli, obu, bingamu oburwaire, bingamu okutiina, bingamu byona eby'omunyanzigwa atuteiremu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera emibiri yaitu yekaru yaawe. Bingamu endwaire zoona omu ibara lya Yesu ekiro kyati. Otwijuze omuhimbo gwawe, otwijuze amaani gaawe, otwijuze okusemererwa, otwijuze amaani omu ibara lya Yesu. Ababaire batasobora kurubata, Leka omubiri gwabo gutunge amaani okurubata habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera omu ibara lya Yesu. Ma roshe balama ribo ribo zikate roshe kalama ribo libo ziata. Mwoyo Arukwera webale habw'embabazi zawe. Mwoyo Arukwera webale habw'okubaho kwawe. Mwoyo Arukwera webale habw'obugabe bwawe. Mwoyo Arukwera nitukusiima habw'amaani gawe. Webale Yesu habw'embabazi zawe. Webale Taata habwa byona ebi otukoliire. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Webale habw'okutwijuza amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera. Webale habw'okutwijuza obusinge bwawe ekiro kya hati. Nitukusiima tutaine h'okugarukira Taata. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.